Thuikahaiya Wednesday, 2nd July thang church li social work sākhavai khangavāt atam chitharan, mathān thuktup iwui church li, iwui khorumshim thang sākada rāsāmikahai saikorali church wui ningkashi ningyāng khaung katongli phongshokda lei. Marārar sālala seihā eina ngarumda khalei saikorali sokhami sāranu. Aja hi ishi Phungyoowui VBS athumna kupsang kahai chiwui ara follow up sāki kajina, chieina Sunday school maleila VBS follow up eina mashun sāhaora. Kha ngazinwui khokharum khangachā atamli leipapamra. July kachāngwui second Saturday fasting ishiwui khangachā atamli leipapamra. Second Saturday tarik 12 tālei, mangkap 7 tālungna, kathāda 7 tālungli ithum Vareli kakhum eina seihā sāda sokhami phongumsa. Kathara shakzat khuikhavai shimkhur kathumna khamayā porhat lei, ina Board of Deacon sitting 29 June 2025 resolution number 2 li khuikahai tuitak chi yaruili mathang mathang pāmika. Khare sāda Wungreitha K Shimray, son of Maithengyang and Diamond K Shimray, with Ramreiwon Chacho, daughter of Phungmi Chacho, late Phungmi Chacho and Thanmila Chacho. Anina kathara shakzat khuikhangai October wui tarik 8, 2025. Kakhaneli Mashingri Chiphang, son of late Mayo Chiphang, eina Miss Ningchuila Kamkara, daughter of Khanot Kamkara of Longpi Khullen. Anina kathara shakzat khuikhangai tarikna 10th October, October tarik 10, 2025. Kakathuma sāda Chinaomayo Shingnaisui, son of Varayo eina Lucensi Shingnaisui, eina Soshan Sangkhro, daughter of Bless eina Thotngamla Sangkhro, on December wui tarik 9. Hithāda porhat lei, church na kachikathāna yumramli tharkhuingai leiakha, hapta hiwui alungli church li rātharkhuimilu, maningakha ishiwui zatkhanā athishurda khamayāna da khuihaora. William Pettigrew Memorial Hall wui tangdangli pheisā ngashaida khalei chi receipt mungzang kanna ngaokada, ara audit atam rāungkida receipt singda khaleibingna, ajawui hapta awui alungli church office li audit sāpai khavai kharamsanglu kaji hi saklāk eina pokhangaina, ningshilāka. Proholi ningshida amingli ngakaolu, awui otsak mipili chitheilu. Khristawui mingli, ajawui mathang zimiksho rāzanghai nathum saikorali, Jishu Khristawui mingli ringkaphā salām sāda lei kho. Aja zimiksho ithum ichichāwui pokhui khavaiwui vang rāzangda leilapai. Kaikhanava shimkhurwui vang, kaikhanava manglā rāzanghaoda chiwui vang rāda leira. Rāzanghai saikora khamasai eina hanphung maningla khamanglā thot chi huilaga, ngakhai khangaina sokhami samphanglaga khunga atam ngasāsersa kaji iwui seihāna. Ajawui ngathor message hi kala Lord's Supper hi Reverend Ramung Vashi, Mission Field Coordinator, BTC na khuirāmira. Thanmiva hi Kuirumla Pamyo Vashai Shimray ina ningda lei. Ithum laa kasā ngarumlaga haokaphok seihā hi Kuirumla Hoyam Raising na sāmira. Ithumna chi seihā chi marāchaoranglakha Khokharumla 297. 297 hi mi saikorana sāngarumsa. Kaphung tunglila, tampak tunglila, Prohowui kaholi yaokida. share sāsa. Lukhamashan makhapāda ithum mikumoli atam katika mavātlākla somitingda khalei ithumli kasema kharing kathara sāpā Varivara nali ningshiko. Zimiksho kathar, masi kathar, mirin kathar ithumwui mirinli ngarumsangmilu da Vareli ningshi. Kala Varivara shāphā khamataiya atam, Varivara nali khokharum atam, nali masot mathum atam samphang ngasakhaoda Vareli ningshi. Program mahaophokrum karamei thuida Varivara nali sokmipoya, sā kachi, vā kachi saikora Varivara nana zangmihaowa da, nawui ningyāng khaung alungli sāshokshap khavai nana soraimilu. Program hi haophokhaoga mathang mathang, nana ringmi Varivara nana naomida chingri eina kukupsang ngasakmilāklu da Jishu Khrista nawui mingli kapona. Amen. Ithumli kachāng tharuk naorāmihailaga, kachāng kashinili pheikar sangsakkahaiya Vare awui mingli. Hallelujah. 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 Marang kachāng hi khiwui vang eina marang hohaokhala da thaingaihaoda pākhayang atam tharan khithāda kapida lei. Mā Lingsangranli, shomran atamli, mashomla huikahai chiwui vang eina, hayun makazip kakhui chili maram sālaga, marang da kahona da hānga. Kakharpava kharlaga, atheipava matheilaga, kazipkhuira kaji atam paliva mā chi maminthuda, mā chi mazākapai china maram sālaga, rangkahai, huikahai chili maram sālaga, marang kachāng kahona da hānga. Kachāng tharuk yaokahai chi khipākhawui vang marangkahai masāranu, kha khamin eina, kapong khayang eina, hayun kazip kakhuiya mi avava masāranu kaji hi hāngkhangaina. Khi yaolāk kahai khala da matheila leida leiakha, ithum mirin hithā tingki chi maningthuda, atam leilaga, mahuināranglaga, ithum Vareli hamsangda, awui lukhamashan chili kangkakhuisa kaji hi rāzangkahaiya manglā saikorali, kala khorumshimli marāzangrar sālala, technology wui advantage khuilaga nganāda khalei, nganākida khalei saikorali, yāhom chonmei akha sāda saklāk eina, atam hiwui khamathā khuilaga, manglāwui paokaphā hi paokashok sāna. Arui ngathor ithumli paokaphā khuirāmikida khalei, kala Prohowui phāzat kazat singrāmida khalei Ojā Ramung Vashi, Mission Field Coordinator akha sāda ngalang kazār kekhalei sālala, church wui ot mangāli kachiham tharan kathān tutup eina rākhami chiwui ringkaphā ningkashi phongshokda lei. Ithum saikorawui vang mapung kaphā ringkaphā atam pung sāra kaji shitsang chaowa. Ot mangā kakhaneli yaoda ithum chisingkā khavai sāsa. Rimeikapta new convert khani leida lei. Anili, aniwui ning khangatei, kala aniwui hāngkaphat atam chi khuikhavai ithum sāsa. Arui service li ning katei phunglaga, hāngphat eina phunglaga, phone da service kakup eina ani rikhui phungda, aniwui mirinli okthui vaokida khalei sāna. Ina aming mathang mathang pāmiakha, naniwui ning khangatei hāngkaphat atam chi khuilu, kala nanina hāngkaphat kahai atamli mapamzangngaila ning misālu, ina seihā sāmikahai chili pamzangnaolu. Khare sāda Onpam Muirang. Iwui ming Onpam Muirang hoi. Aina je ning dei ure, then aina tui yang hoi. I morei kaphunga mi akhana. I awui, i morei, iwui morei leihaoda, khangleng aobok luari laishungda, leiraida, atam naida, mdei yaokine. Then aina, awui ming chi aja baptize tokine. Kha hiwui eina, aja kha, naoda zatlāki, pongda, chungva pai chaoda, pami sāsā. Laga, i awui athi kashura eina, i awui athi kashura eina, phongkashok eina ngasoda, sāthangli, sāra, awui nda Bible li Christian Bible chi, naopokra, share. Nganingmisālu, kakhaneli Thotmahai Muirang. Iwui aming Thotmahai Muirang hoi. I Moreh, iwui Moreh, Moreh hi, ishi, Khrista mangda huimishapa, kala huimishapa. I awui athishurda, eina, ngasoda shangshimi. Morei kaphung chi ithumna, ithumwui morei pheomi kashapa Jishu Khrista mangna, awui ming singda, nanina hāngphat kahai chi ana pheokmi sāranu, kala ali khuisang kahai chiwui alungli mapung kaphā mirin, ringkaphā okthui kavang sālu kaji hi hāngkhangai sāna, seihā sāsa. Onpamna, Thotmahaina, mirin kathāda ringri khala kaji hi Varivara nana thei, morei sāhaira kaji mayāda, pheomi kashap katei maleila, Jishu Khrista mangla da hāngphatda ning ngatei kahai, Proho nana khuisangmihaowa da hāngkaphat ningkhangatei chiwui ringkaphā khamathān, ningkhanganung ngavengkong kahai, ani chi avāvawui sāranu, naming tekmateimeiranu. Ara Khristana khipākhala da theihaoda, Khrista hi iwui huikhami Akhavana da mayāda khuisang kahai chiwui vang eina, thangthang nana tamchithei khami alung chili, nawui khon shāda, nawui zat theida, nathishurda, mapung phālāk eina okthuivaoranu, ringvaoranu, khuimida sāpaimilu, naming tekmateimeiranu. Arui service kaphungda rikkida khalei program chilila, Proho nawui chingri kahai mida, khapkaknom leila ot mangā saikora, yangsang kapai kala sākhui kapai sākhavai, ithumwui makharar chiwui vang eina, sāmi kashapa Proho Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Pammilu. July li kapharābing vang, ithum birthday laa chi sāngarumsa kala July kachāngli kapharābing vang seihā sāmipai sāsa, chieina July kachāng kapharābingna kachiwui khalei pam chieina khanganingkāmiranu. July kachāng kapharābingna khanganingkāmilu, nathumwui vang birthday laa chi sāmiphungda Bible tuipam akha pālaga ithum seihā sāmipai sāsa. Colossians chapter 3 verse 15 wui i part chi pāga, katonga mapāluila khare shong chi pākhavai sāga. Hithāda kapida lei, Varewui tuili, Colossians chapter 3 verse 15 wui i part khare shong chi. Khristana khami chingri kahai china nathumwui wuklungli mungranu. Chi hāngchiphun khangai sāna. Seihā sāsa. Nawui ngashitmi kahai ungshungmilu. Na khipākhala da theiranu da Varivara pomida khalei, nana shāda nawui pamli manglā chungmeina rāzangranu, mirin mapung phāranu, nawui wungram reikasang hakkasang sāranu. Okathui kathālāk haikhala, kathālākda khaleikhala, kathālākki kajikhala da matheirarla leida khalei atam hili, saikora katheiya Varivara nawui manglā china zangpammihaowa da, mungmihaowa da, mirin mapungpāranu, chingri hairanu. Nana yarkahai alungli, shapra da mikahaiya ot mangā singda sāda khalei atam hili, ot sāda khalei kachiva chili, tacham taram hairanu, ungshungranu, vāshungranu, sākhuiranu, naming tekmatei ngasakmilu. Okathuina, kakhanang kakazā, khangashei kachot, khikhala kaji matheikhararna puida khalei okathuina. Nawui lumashan khami pheizingli rāda, na shappa da mayāda, phasāli makhanangranu, makazāranu da kapo Prohona khuimida, nana phāri milāklu. Khanangda kazāda leida leiakha, na shappai, kharaimilu, khavānmilu, khangahānmilu, katei maleiluimana, naming tekmatei meiranu. Phasāli ngahomhaoda, manglāli nothāhaoda, manglāna khanangda sipluda leida khaleiya zangda leiakha, manglālila mathānranu, ringphāranu, lumashanmilu, lumashan kathar china lāka. July kachāng kapharā athumbing, na khipākhala da theida, phasāli kaphaningli hanmeida, manglāli kaphaninga khamachuka mina zangda leira, chithāchingranu, nawui eina mayāmranu, athumna ringchitheida nawui kaphā, khamathā, kakashung, khangarong, kala okathui sālala, na khipākhala da ringchitheipaiya da shākhi sāra kahai hithāda mirin hithāda ngachangsangranu, Prohona na pangshap sangmilu, naming tekmatei vairanu. Okathuina, mashungada sālagala, nguihai kasāla ngavaiya. Vāsāhailaga khikhala da makatheila ngavaiya. Vāsāhai sālaga shimli hanungda ning katat kahaila ngavāda, khisāda sāhaokhala da siprem ungpam kahaila ngavaiya. Chikathā July kachāngli kapharā athumwui mirinli masāranu, mangaphangaranu, kha Varivara pokakhui nana mihaoda, pokhami nana shāmihaoda, mashun chi khikhala da theida, nawui khamashung khangarong china mayāmlākla alung chili zangdok khuiranu. Akachanga mirin, nawui ayarli khalei maningla, kha mirin mida nawui alungli zangda kharing chili khaleina da mayāda, akachanga mirin samphang khavai, nali horkasanga mirin mi kachiva ringranu. Saikora hiwui vang, July kachāngli pharāda, kapharā atam angasut khuirākhami atam hitharan, akhana akhawui vang pomilu kaji akhon shāda mayāda pomikahai, mashungmilu Proho, naming tekmateiranu, kharing mapung phāranu, kala nana yarkahai ot mangā chi sākakhui sāranu. Saikora hiwui vang, leishimida, mayāmida, atam pung mirin mataisangmida ngarumsangkhamiya Proho Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Pammilu. Lui sao, lui shom, ishi Hunphunwui eina, or Ukhrul Town wui eina yangakha, kupchamda khalei atam chaoda shimkhur kachungkhana lui chingri saokakhui, shomkakhuiwui ningkashi kachungkha mihaira. Arui ngathorla kachikathā shimkhur akhana lui chingri saokakhui, shomkakhuiwui ningkashi khuikharā eina ngasoda, Varivarana mayāmida khaida khaleiya shikei, tacham taram eina yorkakhui samkaphangwui ningkashila khuirāda lei. Shimkhurna ningkashi khuikharā, Vare Athina khuisangkhami sāranu, shomsangkahaiya lui kapong khayang eina hatkhuiranu. Shikei, Varivarana mayonkhamina kapong khayang eina yorkhui khangasakna da shānkhuida khuikharā chila Varivarana shāmiranu, kala awui leishikhami alung chili shimkhurwui ot shikei kateili chingri eina leida khalei thāda mangā shonglila Varivarawui lukhamashan khami chi samphangluishitunu kaji hi hāngkhangai kasāna. Ithum chiwui vang seihā sākhavai sāra. Kakhaneli, Greenland wui eina AS Leishitonna kakhanang kakazā khangashei kachot samphanghaoda kazāt ngahākhavai ram katāli vāya. Kakhanang kachot kakazā eina vāsālala, Varivarana lumashan leishimida treatment kasā chili, operation kasā chili success sāngasaklaga ringkaphā khamathān eina hankaung chiwui vang Varivarali ningkashi hanphutli khuirāda lei. Varivarana khuisangkhami sāranu. kala awui mirin, Varena phasā kala mirin phasā khangachāli haikhaning sāranu, kala kangsingri eina okthuikhavā mirin sākhavai ithum arui seihā kasāli ngarumkhavai sāsei. Hānghai maram khani chiwui vang ina khonshokda seihā sākei, yaruina ngarummilu, kala katei maram akha khanila ithum sāngarumkhavai sāsei. Seihā sāsei. Sāsang khuihai sālala, sākhui khangasak achiva Varena sāhaowa da, nali ningshi khuikharā, nana khuimida sāvaimilu. Yaosanghai sālala, ithumna mamayonrarthuda, mayonmiki kajina sāhaokida, Varena nali kharā nana khuimida nana sāvaimilu. Yaosanghai sālala, shomsanghai sālala, lingsanghai sālala, khar ngasakta kapong khayang eina kazipkhuiki kajiva, nawui pāngli leihaoda, lumshanmikhavai, nawui lumshan khami khuiching chili rāda, rākapkhet, kon katreng, khangakao, Varena nana kashāmilu, na shapei, katei maleiluimanei, na ning tekmateimeiranu. Shimkhurna shānkhuida nawui pheichingli khuirāhaira da ning nganungranu, khon tingting khonranu, atam ungshung eina maranghaila, kapong khayang eina hatkhuida namingli masotmili shitranu. Shikai kakei, Vare nana reisang haksang sākei, kathi kasār eina makānmiya, shimān kapai eina ngākmiya. Mataisang ngarumsang ngasakta kapong khayang eina khuirālaga yokhui ngasakhaowa da ningkashi hanphutli khuikharā, Vare nana sāvaimilu, khuimilu, naming tekmateimeiranu. Shimkhurwui kasā kachivali mataisangda khalei, ngarumsangda khalei, athei matheida khalei, ungshungda khalei, Prohona lākda mikahai masot ningkashi khuimida sāvaimilu. Keiva luishitkida khaleiya shimkhurwui khangarān, Prohona ungshungmida, nawui leikashi theikazatda, atam kachida, chithāda okthuichingranu, naming singda seihā kasānei. Achitonwui mirinli, kakhanang kakazā, khangashei kachot rāshungda, malung ringrāk eina kathā luikhala da phākazat atamli, kaphaning khamachukli ungshung vāshung ngasakta, shitkasangabingna kapo khangakao shāmida, kala Vare church wui kakahao nana ungshungmida, kala shimkhurna khalatta nana likang kakhu nana nashungmida, khangashei kachot kakhanang kakazā eina vāsālala, ringkaphā khamathān eina nana thānungmihaowa da ningshilāk haira, naming tekmateimeiranu. Mirin phasā khangachāli haimida, chikathāwui bukchik kahak ngaphangkahai chithāda mangaphangluiranu. Khangashei kachot kakhanang kakazā, kayākha rāthei kasamphang kapaiya okathui ngasāsālala, nawui ngākmi kashapwui alung chili yangmi, mayonmi, ngākmihaowa da chingmihairanu. Manglāwui mik hormilu, tāmeida theiranu. Na khipākhala chi shānkhuida, khangashei kachot samphangkahai chi, rānphutmikahai chithāda, manglā rinlila nali shaihaowa da, phasāli manglāna yuida, mapung phākhamei mirin ringvaoranu, naming tekmateimeiranu. Ningshilāk haira, Vare. Arui ithumna hithāda khorumda leisālala, kachikathāva ot mangā leihaoda shongza ngakhuida leira. Nana marumshanmikha aremanei, chingrihairanu, ungshungranu, vāshungranu, okathuiwui sākashi alung chili mashimān ngasakmihailu, nana ngākmiphunglu. Ithumna hithāda khorumsālala, ot mangā manothāpaithuda ot mangāli umingda khalei mila leida leira. Ot sāmamanda leilaga, wuklung einava, ning einava, nawui phaningngasakngai chi phaningda, machukngasakngai chi machukda, nali chān ngazekda, otpamli nganinghaowa kajina maram sālaga, phasāli yongthuihaida, manglāli horchao horkahaiya mirin maringngasakmilu. Kha ning eina, wuklung eina, nana phaningngasakngai chi phaningkhuida, machukngasakngai chi machukkhuihaowa da, Vare otpamli nganingmamanda leilaga, manglā rinlila phākhui, kala nawui sokhami tangkakhuiya atam pung sākhavai, Proho nana kharumshanmilu, naming tekmateimeiranu. Kachikathāwui mirinna kashai kashakli narhaoda, kathāda yamshoknikhala da matheila nganurda khalei mila leida leira. Varivara leishiya, lumashanna. Nana chithāda kaphaning chithākhamei eina, ithumla lumashanda leishida, azarā chili, avānao chili, shitkasanga khangaruma chili, nana nawui azak khuida sāida khalei a chili, nawui lumashan khami, leishi khami, ithumla pokhami leilāngmeida vāchitheida, nganulda khalei athumlila nana kakatom milu. Ithumli shingaida leiakha, ithumla kahāng nganāda, nawui manglā kaphāwui ot chi, yaonaowui mirinli phaning khami, machuk khami ot manga chi ithumla sāka, ithumlila lumashanmilu, naming tekmateimeidanu. Rākahaiya atam pung chiwui vang ningshihaira. Zimiksho hapta kathar ithum ngaraida lei, ot manga chi ithum sākhuida. Zimiksho hapta kathar hili, ot manga kupta, shongza ngakhui khavai leida khalei athumlila, lumashan leishimida, chingri eina ungranu, chingri eina vāranu. Ungrāda khalei athumlila lumashan leishimihaowada, shongzatlila, shongzalila, Varivara makānmida, lumashan leishimida, tacham taram eina shaikhakhanao maleila thānungmi khavai, sāmi kashapa Proho Jishu nali kakāna, naming tekmateimeidanu. Saikora hiwui vang, ithumwui kakahao kayākha ungshungmi kahaiya, kala kahaoda khaleiya kaphā khamathā kayākha ungshungmi kashapa, akhamang kachiya Proho Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Ithumwui haophok seihā sāmihaiva Kuyungla Horyam Raisingla ningshihaira, Pastor lila ungshung vāshungda seihā sāmihai chiwui vang ningshiya, kala matailāk eina aja marān kachāngli kapharābingli wui vang, i zangda seihā sāmihai chiwui vang ningshishihaira kho. Ara ithum special items mati leida lei, atam mashākhavai khare sāda, We Know Sunday School Branch na atam khuimiranu, chiwui thichangli NSS Saint Joseph Ukhrul na sāmira, kakathumali Greenland Sunday School Branch na sāmira, khamateli Dikli Mission. Atam hi maron maron kharā khuimilu. Greenland Sunday School Branch atam mikhalei chiwui thichangli declamation atam rākhuimilo. Here I am, I've come to find you. Here I am, to see your grace. To bring to you an offering, I have to ask myself one thing. How can I do anything but praise? I praise you. You are God, you are Lord, you are all I'm living for. You are King of everything. I want my life to praise you. Here I am, I've come to thank you. Here I am, my life you've changed. Because you gave your life for me, you crucified your son for me. How can I do anything but praise? I praise you. You are God, you are Lord, you are all I'm living for. You are King of everything. I want my life to praise you. You are God, you are Lord, you are all I'm living for. You are King of everything. I want my life to praise you. You are God, you are Lord, you are all I'm living for. You are King of everything. I want my life to praise you. I want my life to praise you. Isaiah akhum 43 tuichā akha eina haophoklaga 11 eina tangda, Tuikui Varena awui mibingli katangkhui khavai khangashit. Kha ara O Jacob, O Israel, nali Kasā Prohona hithāda hānga, mangacheealu, kaja ina nali ngatangkhuihaira, ming singda hokhuihaira, ara na iwuina. Nana tara lungli zatlala ina ngasomira, kongli kānlala makhaichuimara, Meitungli zatlala machuimara, meiwonna machuidairarmara. Kaja, Israelwui katharapa, huikhame Proho Vare chi ina nali ngatangman Egypt mihaira, ngatangkhui khavai Ethiopia eina Seba mihaira. Kachiwui vang khala kaja, iwui vang na aman kasak khayā kakā sāthuda, ina leishilāka, nali mi eina ngathakhui, na manglā miyur eina lokhui. Mangacheealu nawui aruk azā, zingsho zingtun eina kazipkhuira. Inaongarāngarā, inaongalāvangarā, okathui achikun matiwui eina khuirāser khavai, atoli chihohaolu, azeli makhamalu da hāngra. Iwui ming eina hokhui kahai saikora ina tekmatei khavai, ina sākahaibing, ina semda sākhui kahaibing, mik kalaga khangapeobing, khanā kalaga khangakhokbing, khuishokserlu. Yur kachiva kala mi kachiva kazip ngasaklu. Athumwui ngachaili khipāna phongmishapra, rida shokkahai chi khipāna chitheishapra? Athumwui shākhi khamashung khuirāda nganā kazaklaga hāngshing ngasaklu. Nathum iwui shākhina, kala i Prohona kaji theishingkhuida shitsang khavai, nathum iwui kapangkakhui rāna da Prohona hānga. Ili rida kala naomeida Vare katei maleimana. Proho hi ilāka huikhame khangatei maleimana. Isaiah akhum 43, tuichā 1 eina haophoklaga 11 eina tangda. Amen. Declamation sāmikahai naongalāva chili mathāna sāmihaira, ningshinaira, kala khangatei choreography eina, kala workshop khamathā eina laa sāhai nathum saikorali ningshihaira kho, nathumli ringaida khalei talent chi thālāk eina singlaga, Varewui vang mataimeida masotmi khavai, kala awui ming tekmathei khavai sālu kaji hi hāngngai. Arui ithum kachigat khuihaosa, kachigat laali KL number 426 hi sāra, kachigat seihā hi Khuirumla Yorinchon Mungna sāra, sāmira. Chiwui thichangli Bible kapā hi Khuirumla Sentina Lungsung ana sāmira. Choirna nganingkāda sāmihaoranu, yarui pammihaosa. Ina kala kashi tampakli zatsālapai, kazing kahor chingri kahai apamli lapai, kha ina theihaira, ringshila ringphāla Jishuna ngasomi kha i chili vāra. chikat kahai maram hiwui vang khuishungda seihā sāsa. Lukhamashan leikashina pemting kahai Sākhavā Varivara, nali ningshi changkhatta, khiwuivang khala jilaga, ithumwui morei phaningkhuida nali ning teikhui khavai, ithumli mirin kathar, khaksui kathar ngarumsang khami chiwui vang, Varivara, ithum saikorana ithumwui khao eina kateowa lan, shikai kala hanting hanna eina Varivara nali chikatlei kho. Varivara nana khuimilu, kala chieina ngasoda Varivara ithumwui ning wuklung nali tongtingda chikatlei, Varivara nana khuimilu. Varivara, ushers bingwui tunglila Varivara na makhavāt sokhami tāshungmilu da Varivara seihā sāmilei kho. Athumna Varivara nali ningyāng tongtingda athumwui ot mangā leisālala nawui vangda tuntun shangshang yongzatda khalei, ot sāmida khalei chiwui vang, Varivara athumwui katam kasher li ranu, kala Varivara ot kasā kachivali Varivara nana ungshung ngasakmida, kala Varivara ungkashung chi theikhuida, Varivara nali kazangwui ringkaphā mazapkhui ngasakda, lungtum maikharda Varivara nawui vang otram khangathā mi aruiru ngasākhavai nana ngachonmilu da saikora hi khani makaka Jishu Khristawui ming singda seihā sāna, nawui ming china reimikapranu. Amen. Arui ngathorwui Bible text na Malachi akhum 3, tuizā 13 eina thuilaga 18 eina tangda. Malachi chapter 3, verses 13 to 18. Nathum iwui tungli zakkashi tui matuihaira da saikorawui Prohona hānga. Laga nathumna, ithumna nawui tungli kathāda matuihaira khala chi. Nathumna hānga, Vareli otram khangatha makannāmana, awui kakaso, khamayon, kala saikorawui Prohowui mangāli chapkhangachā thāda kazatwui kaphā khi leikhala? Arui eina thuilaga ithumna lamkasoli sokhami jira, makaphā kasāna ringkaphāmang maningla, Vareli chāng yanglala kala kashi maleimana da khuira. Chiwui thili Proholi khangacheebing akha eina akha hāngngaroka, Prohona athumwui tui khuisangmi kala shāmi. Proholi khangacheeya kala awui mingli kaphaningabingli phaningungkhavai awui mangāli lairik akha kapi. Athum awui ngasāra, kala ina ot kasā tharan iwui shimlui ngasāra. Kala mi akhana ali otram ngathakhamei anaomayarali yangkhami thāda, inala nathumli yangmira da saikorawui Prohona hānga. Chiwui thili akashida nathumna khamashung khangarong eina makaphā makhayā, Vareli otram khangatha eina makhangatha mibingwui khangatei nathumna theikhuira. Hi Varewui kharinga tuina. Amen. Kuirumla Yorenchonli ningshihaira kala Santina Rungsingla Bible mathālāk eina pāmihai chiwui vang ningshihaira ko. Aja program li ayur ngateiteida pong ngateiteida leishokmihai nathum saikorali ningshihaira. Arui ithumna honchingching honda khalei ithumwui ajawui paokaphā hi nganāpai khavai kala Prohowui phā zat hi nganāpai khavai ithumwui wuklung sākhamathā sāda, khayang number 114 hi sāngarumra kala program katai katong hi ithumwui Reverend Ramung Rishi ali atam hi misangda lei. Ithum saikorana khayang number 114, Have You Any Room for Jesus kaji hi saikorana nganingkāda sāngarumsa. Arui pammise. Kaphā atam khamiya Varewui mingli rimeikapta ningkashi kala masot midalei. Ithum achichāwui ot ngarut ngalang leihaoda hapta peida zatyung zatvā sāsādala, khipālikha kalākashila masamphangngasakmana. Kalākashila masongngasakmana. Ithum katonga Varivarāwui khorumshimili kharā eina ngasoda ithum Varivarāli masot khami eina ngasoda, Varivarāwui tui chi latluishitda nganāngarumluishitsa. Varivarāna ithum saikorali somira. Ithum wuklung khamong soda Varivarāli chikatngarumsa. Ina khayāshi phalungki kaji, ishiwui pastor, Reverend Chaklei Kaping, Yahomchonmei associate pastor arui ithumli ana thānlaga church hi lumlāk eina ana thānpamdalei. Deacon board, church wui kathāna khararnaobing, saikorawui mangāli iwui khayākashi, kala iwui shimkhurwui khayākashi phongshokdalei. Achon tang chi ishiwui Phungyo Church wui WhatsApp group lei jidana, iva mazangmada matheithura. Ojā akhana ili, Ramung nava maphaolāk kajina introduce mathālāk eina sālu da hānga. I kaphaola maphaomana, chivanakla matheisāmara. Kha, thāda ana ili, na introduce makasā masāpaimara, kong thālāk eina introduce sālu. Thākha yaruina theira ko jihaoda i, iwui thāda introduction nao i khipākhala kaji teomeikha thāda hānghaoga. Ithum theihaira, ini Ramung Wushi hoi, i Tenemnaona. Ipreiva hi Themthingla Mungrei Wushi hoi. A hi Thoiwui eina ara a Tenem sākahaina hi higher secondary school wui lecturer sādalei. Iwui naongalāva khani lei. Karen San hi ishiwui Phungyoli khikha Sunday school kādalei. Laga ishi women na linglaga Alice Preschool chili tamdalei. Iwui naongalāva kakhane hi Hazel Yekharik. Hi chungmakha kahaira. Eina ishāva pamdalei, ishāva i, ai sārawuili pamlei. Ai sāra, kha i church hi makārar thuwa. Kasāngkha i tampak song khikha chili ministry sāchaoda i church li kasāngkha mangarumrarmana. Chiwuivang ili khipānakhala matheisāmara, hada iwui introduction nao chi chimana. I arui ministry sālaga, prison ministry sālaga, prison ministry li zingkum 14 zatdalei. Prison ministry li sāmamānlaga jail alungli kathara ruki hi khuikahai 219 sākhanilaga apā 19 hina Varewui, Jishu Khristali khuisangda ruki hi samphanghai. Thāda chi, thāda introduction chi thāda chili sapmasa. Naongalāvana athang chi ishiwui tuipam chi mathālāk eina mathingrik pāmikahai chi, ithum katongawui vang sokhami ngasāira da ina sānkhui. Varena nalila somiranu, ithum saikorawui vang sokhami ngasālākdalei. Ajawui tuikui hi ina machuklaga Vareshi kajiwui tuikui machingai jina. Thāda theme chi chili thāda haingai. Malachiwui lairik hi pālaga ili malungpingmei ngasak. Varewui rāvā kasāda zatda khalei atam hitharan, ili Bible hi pātā mamān, matailāk eina Malachiwui Bible hi pātā mamānlaga ili malungping khangasak. Khiwuivang khala jiakha Malachi hila preacher akhana. Varewui pao phungmi akhana. Matimi akha sāda ali mi tarākhawui vang Varena otram ngathāngasaka. Chiwui ngachaili rimeikapta, rimeikapta mungmongda Vareshi sāda khaleibing zangdalei. Malachina otram khangathā chi khipā mamei khala jiakha, mungmongda Vareshi sāda khaleibing. Na Vareshi sālaga, Varewui thishurlaga, Varewui kahāng nganālaga, ina khi katong leikhala se. Laga Vareli kahāng nganālaga, iwui atazan chi leilākrala sāda mungmongda khaleibingwui vangla, Malachi hi ot sāi. Kakhaneli, ning mahaktheilākla Vareshi kasāna tangda lei wo, awui chili tangda pātākha, ning mahaktheilāka, da Varivarāna sāshap pangshapana, ili kashamana, iwui akhavana da, ning hortup sāngailaga ning tonglāk eina Vareshi makasāla zangda lei wo, ning mahaklākla, ning mahaktheilākla Vareshi sāla zangda lei. Kakathumali, kakapik kakayāng, ya? Shapshitwuili cheater. Vareli matheimi phut kaji, kakapik kakayāng mina zangda lei ko. Khamateli, Vareli ngavapiklaga okathui miyurla zanglākda lei, wo ithumna pātā mamānkha. Kaphangāli, makaphā phongshir eina, ha? Kasā miyur. Maphāmana thālala khikha mathāmana. Ina sāda khalei khikha mathāmana da, phongshir eina sāda khalei mina zangda lei. Ili hāngkahai mibing, kala miyur khiwui eina na kachikathā mi ngasāda leikhala? Katongli ina question sāngai. I zangzangda, arui ngathor hāngda kahai Malakhaina ministry sāda khalei mibingwui ngachai chili na kachikathā ngasāda leikhala? Aja ithumwui paokaphā, ithumli mikida khalei tui hi Varivarāwui eina haokaphokna jina thei, ithum katonga theikha theilala, Malakhai kajiwui kakhalat, Varivarāwui paophungme, my messenger, my angel, kakhalat chi Malakhai ji. A masāna Varivarāwui pao phungmilaga, ithum saikorali ili shichinlaga, Malakhaili shichinlaga, arui ngathor ithumli matuimi khavai leida lei. Israelnaobingna marān Haggai kala Zechariahwui katom khami manga eina Jerusalemwui kharumshim chi latluishitda semkāya jida. Latluishitda semkāya. Kala athumna Varivarāli kachigat khokharum ot manga chi singkāya jida. Thāyilala, athumna singkā sālala, kharumshim chi semkahai sālala, Varivarāwui ningyāng khaung athumwuili maleithuwa. Varivarāna athumli mapenthuwa. Kharumshim mathālāk eina semkahai sālala, khokharum chili zangda khalei kathānabing, kashirbing, kharum khavai rāda khaleibing chi yanglaga Varivarā ningyāng maungthuwa jihaoda. Kala ningyāng makhaung chimang machila, marān Malakhaili hokhuilaga, kala mibing chili tamchithei khavai ali entrust sāhaowa. Nana tamchitheilu da Varivarāna horsang haosa. Ma, ithumna pākha Haggai thāda, Zechariah thāda, Malakhai hila, awui book hi, awui lairik hi phongkhami lairik akhana. Ara, lairik chili kathāda khi kapisangda leikhala jiakha, Malakhaina khamashung chi mibingli kahāng lairik kasai. Malakhaina mibingli, "Chiko, Varivarāwui chiko," kaji mashungrik eina hāngkachai. Kakhaneli mibingwui ningli ngahānda khalei chi Malakhaina lairik chili phongshokhaowa. Kakathumli ngahānda khalei chili ana ngahānkāluiwa. Mibingna ngahānda khalei chi ana ngahānkāluiwa. Khamati sāda ngahānkakā chi Varewui tuilāka kaji mibingli hāngchithei. Ina hāngda khalei hi ma, ina maningmakho, kha Varivarāna ili kahāng chi nathumli kahāngkho kaji hi Malakhaina athumli hāng. Lairik chili Varena marān chili shichinlaga, Varena Israelnaoli kayākha leishi, kayākha lumashanmi, kayākha chuda khangkāmi. Kala ngakaikashiwui vang kayākha chotda mibingna phungla kaji hi Varivarāna mibingli phongshitda hāngchithei. Mikumo hiya kaphāla kashila shokpaiya kaji hi Malakhaina mathālāk eina hāng. Ina thuikahai zingkum phangā sikhawuili ina interview akha kasā, mi akhali interview kasā, ina yanglu. Chili, mipā chili interview kasā atam tharanli, mipā chili khangahān chi ina tarākha machukkhui. Mipā hi kachikathā apamli pamkhala jiakha Migingo Island, Migingo da, nathumna internet li phākha theira, YouTube kathālila zangda lei. Migingo Island. Victoria wui ngayiwui alungli, South Africa li khalei, Victoria wui ngayiwui alungli khalei Migingo Island kajili kapam, chili kapam mi akhana. Ali kahāng eina, da, na kali pamkhala jina, i Mikhingko Island li pamma. Da Mikhingko Island chiva kali kahak kathākhala da, ali khangahān eina, Kangcheithei Ngareophung, football ground. Football ground li khamang chi, apam chi. Laga chili mi kayākha pamkhala kachiwui atam chili 500 mi sāphangā pamma jimo. Shim chi thāda tai chalak eina thāda pam jina. Laga chili ali khangahān atam tharan, hiwui khamataiya, hili kapambingwui khamataiya ot chiva, khamataiya ot chiva khikhala jiakha khai kaphā. Kateonao Kangcheithei Ngareophungnao, kateonao chili country khanina ngapailui ji, nishong Uganda, kala Kenya eina Uganda na ngapailui ji. Kangcheithei Ngareophungnao, kateonao chili khamang chili, khani chila sāchangda ngapaida khalei. Arui eina tangda khipā shimine kaji matheirangni se, nathumna internet li phaina, Mikhingko Island li. Da khiwui vang eina country khanina yākha ngapaihaokhala da ali khangahān eina, kateonaone kha hili khai, chākapā khai, hili phāpai jimo. Kateonao ngalei chili khai chi rāchālaga, khai chi tarākha pamkhangai apam, lumlāk kahai apam, khaiwui vang chālāk kahai apam sāda lei kahāng. Laga ali interview khuimamānlaga ali ngahān china, da na kathāda hili yākha pamngaihaokhala jina. Ali khangahān atam tharan, iva Vareshina. Mikhingko Island hili mi sāphangā pamsākha, ina mawuisākha 480 hiva Vareshinao mangna se na kahāng. Vareshinao sāda ina hili pamda khalei atam tharan, ina tarākha machukkhui. Vareshi akha sāra jiakha, Varivarāwui malung khavāt, Varivarāwui malung khaning, Varivarāwui leikashi ithum theiphalungra. Kathāda ina machukkhuikhala jiakha, ngayi hili pamlaga ringngai jiakha, tarawui sākashi, tarawui khaning, tarawui kaphā, chi theiakha, island hili pamranu mo, ana hāng. Kala aja ina hili pamlaga ina machukkhui khala, chiya khi do. Island hili Uganda na, Kenya na, ngapai shukta khalei hi. Oh, mikumowui phasā hiva Varivarāna leishilāk eina vāmda leina mo. Makaphā chila leishilāk eina ngakhunda leina mo khiwui vang. Mikumo hiva ngalei sāsāsi chiva, ngalei tunglāk kahai ngalei sāki chila mo. Makaphā lingsangdala kharki kaji, athei matheiki kaji. Kaphā athei chila, lingsangdala kaphā athei kharki kaji. Mikumo mo. Chihon khamei Israelnaobinglila, Varena sāchangda hotnalaga, latungkhavai sāda lei. Ithum katongali Varivarāna awuili latungkhavai sāchangda sāda leiya. Chiwui vang do. Number one, Vareshi akha hi Varewui kahāng nganākhavai hotnaphalungra. Vareshi akhana jiakha Varivarāna nali mazatlakla nali awuili hongkhavai hora. Ngarān nali tonsina. Nawui mirin Vareshina jiakha Varewuili unglu da kahāng tharan, mibingna hithāda hānghaoda, Vareli kahāng nganāda kharingwui kankhana khi lei do. Aja mikumobing, iwuili rālu, Varivarāwuili unglu da kahāng tharan, chiwui mibing china kathāda hāngkhala jiakha, Varivarāwuili kahāng nganālaga Varivarāwui ngalemli ringda kharingwui ringkaphā kankhana khi lei do. Malakhiwui chapter 2, verse 17 chili, ithumna Vareli kathāda ningchot ngasakhaoda khangahān leira, ithumna pākha. Ithumna kathāda Varivarāli ningchot ngasakhao lei, ningchot ngasakhai lei do. Varewui ithumli kaphā sālu chi. Ha? Iwuili rālu chi, ili kahāng nganālu chi. Makaphā kasā mibing chila, Varewuiliva kaphā thāda Varivarāva theihaoda. Ngaraichāda theida. Ngahānkāda leida chili. Mashunwui Vare kali leikhala se. Mashunwui Varena je, kaphā kasābingla, chākashi kasābingla, mikyan ngaraichāda yangda lei. Varivarā, kaphā kasā Varivarā chi kali lei do. Kazang kachishānaobing china khamashunga Vare, mashun kasā Vare chili kachangkhat hānghaoda. Mamayāthuda. Maramva, arui, arui, kandi khami chi, athumwui amik eina theingaihao de. Makaphā kasābing chi. Kala, Athumna kaphā kasāwui vang ngalāngda ringphāngai haoda, kala sāngai haoda, athum chi Israelnaobing. Ithumna khararchan chi pā, background chi pā, khayang atam chitharan, kha, Laa mashing 9wui 16. Laa mashing 9wui 16 chili kapikahai chi malaihao. Ina phaningakha complain kasābing chi Varewui tui hi mapāthu jihaida da machukkhui jina wo. Khiwuivang khala jiakha, Laa mashing 9wui 16 chili, makhayā, makhalatun kasābing china athumwui pāng eina sākahai khalen chili manna, yaoda ji. Makhamayum sāda khaleibing chi khalen chili manna. Israelnaobing Varewui kahāng nganākhavai hotkhanā maningla, ithumna mathang mathang pātākha Malakhiwui chapter 3 wui verse 15 chili pākha, makaphā kasābingna ringkaphāmang maningla, athumna kasāngla sāngmeikhar. Makaphā kasābing, li yāda khaleibing, awui saruk makhaning khuida khaleibing, athum shim mathong mathong sākā thuihaira, garila thongthuihaira, dress la khamathā athumna ngavai thuihaira. Athumna sāngmeithuihaira jihaoda. Kha iwui mashun sāda khalei, iwui phei, iwui ngalang phei kakhui, iwui tāshak kahaiya, chi khuilaga, iva shimnala kahak ama shamkāra thuira. Garila khamathā mathongra thuira. Langkasobingli sokhami jihaora. Athum malangsolai kaja lei, athum sokhami thāda rira samphangda ringda lei. Deuteronomy chapter 28. Deuteronomy chapter 28 chili khalatlui kapi kasang 28 chili, Varewui kahāng khanganābingli Varena somira. Khalatluiwui 28 chi thāda pātāshung yanga. Varewui kahāng khanganābingli Varena somira. Kha makhanganābing, langkasobing, li kachābing, makhangatunbingli khonshi haira. Right? Varewui kahāng khanganābingli, ali khanganābingli somihaira, somira. Kha li kachābing, ngathumda sākathatbing, Vareli ina matheimara da phaningda, nathumna sāpapāda khaleibing, nathumliva khonshi haira. Huilapai, phaklapai, ava khonchak samphangra. Samphang phalungra. Psalmist nala hānglāk kajiliya, kathāda makaphā kasābingna ringphāhao, kala khamashung kasābingna chothao. Psalm number 73 wui, chili ithumna pātākha. Psalm number 73 wui. Psalm number laa mashing 73 wui 3 chili, makaphābingna sāngkasang chi theilaga, ina athumwui langkaso chili ina mikpaishi haira. Ina mikpaishi. Kathāda se. Athumna chiyākha sāngsang, makaphā mathuisang, mamānda kasāngsangda ringphāshunghaila pamda lei. Chi theilaga, iva mikpaishi haira kho. Kha 17 chili, Psalm number 73 wui 17 chili, Varewui kathara shimli mazangranglakha eina tangda athumwui akatang chi athumna matheimara. Vareshinao kasāli ithum Bible phālaga ithum ringkhavai sāsa. Malakhina kahāng, Vareli shitkasang eina chāngyanglu. Vareli shitkasang eina chāngyangki kajina, ali ngakai kashi eina, kachipat eina chāngmayangpaimana. Ngakai kashi eina kahāng makhanganā eina mayanglu, na khalatta chotkhahaina, jihaoda chi. Makaphā kasābing, arui arui kachot kachāng masamphangla leida khalei hi. Kachot kachāng masamphangla leida khalei hi Varewui khonsat chiwui eina yamshok kahai maningmana, jihaoda chi. Varewui khonsat chiwui eina ana yamkahai maningmana, yamshok kahai maningmana, kha Vare hiya khāngkatheiya, khāngtheilāk kahaiya, patient leilāk kahaiya Varena. Lumashan kathā Varena kaji hi ithumna aja shimna tamkhuida lei. Nathumwui ningli ana sāpapālaga ringda khalei chi, Varewui khonsat china yamhaira da phunga maningma kho. Nana sāpapālaga ringda khalei chili, nali arui kakhanang kakazā, ringkashi kachot masamphangmana jihaoda, Varivarāwui khonsat chi nawui eina yamhaira machimakho, jira. Kha khonsat chiva leipamra. Chiwui vang eina ithum ningasharra, jina. Kakhane kala khanaowa point sāda, Vareshi kaji hiya kharinga lairik chili aming kapisang kahaiyabing chili kahāngna. Contradict sāsālapai. Kha, laluishida, Vareshi kaji hiya kharinga lairik chili aming kapisang kahaiyabing chili kahāngna. Hi khili kahāngla kha, Varivarāna machut kahaiya, machut kazat kahaiya chili Vareshi kahona. Nana rihihai sālapai, church li nawui aming chānhai sālapai, pastor sāsālapai, i thāda ordained minister sāsālapai, church wui kathāna sāsālapai, na Varewui mi, kala kharinga lairik nawui aming mazangakha, kathāda Varivarāshi da hopaira da. Kathāda Vareshi da hopaira da. Vareshi kapaila. Vareshi kaji hiya Varivarāna machut kazat kahaiya, nali theitik kahaiya chili Vareshi mihaoda. Varivarāna machut leila nali ili. 16 chili Malakhaina mibing chili hāng jida. Vareli katheiya, Vareli khangacheeabing, khamashung eina khokharumabing, nathumna machukda khalei chi Varena sāhaira. Varivarāna sāhaira. Varivarāna sāhaira. Mili yangda Vareshi masāpaimana. Nana ili mayāda, machida khalei theihaira na, khangachee. Khangachee hi, hili hāngkhala jiakha, Yahweh, Varivarāli khamsangda kharing chili kahāng. Chiwui atamlila Vareli nava chithāda okathui, kala Varivarāli ngachee akha eina, kashung akha eina, khokharum zanglākda leila mo chi shākhui. Kathāda thei, Varivarāna sāmiya, nganāsangmiya, khuisangmiya, chimang machila, ali leikashibingli phaningung khavai, awui mangāli lairik akha kapi jida. Varivarāna khipāli sāmido, khipāwui seihā kasā ngahānkāmido, ithumna Bible li pākathei sāda. Varivarāli khangacheeabing, ali khanganaibing, ali ngavaplaga kazatbing, Varivarāna machut kazat kahaiyabingli, Varivarāna athumwui seihā kasā ngahānkāmi, athumna ngakaoda khalei, athumna hāngda khalei chi sāmi jida. Kazama lairikli, Old Testament li ithumna kapā atam chitharan, Ezrawui chapter 10 wui verse 3, kala Nehemiahwui chapter 9 wui verse 38. Ezrawui chapter 10 wui verse 3, Nehemiahwui chapter 9 wui verse 38 li, mayāngarokda kapikahai lairik akhalui chi saklāk eina mayonngaroka jida. Saklāk eina mayonngaroka. Aja Varena ni, Varena nawui aming kapihaiakha, kala nali machutda leiakha, na ngangkhavai maleimana. Ithumwui DC, example sāda, Ukhrulwui Deputy Commissioner li ili theihaola, machut kazat haola, ramongli machut kazat kahai eina, awui office li zangkida i mangangmana. Awui chowkidar pa chi peon pa chi ramong, ramong rāda lei. O ramong rā, ha, zanglu jilo, jihaowa. DC li ili machut kazat haiakha, Chief Minister, example, Manipur Chief Minister or India Prime Minister na ramong ili machut kazat haiakha, guard chili ramong lei. O ramong rā, zanglu jilo, khi maram leikhala se, ili ngahānhaora na, ili machut kazat haiakha. Vareshi sālaga, kala aja iwui mirinli Varivarāwui pao hāshoklaga, iwui mirinli ringphāmeikap kaji chiya, Varivarāna ili machut kazat hailaga, ramong, ina nali theiya, ina nali machut kazat haira. Hili ringphākhamei khi leira do? Kha chi ina nana Vareshi sāda khalei Varivarāna, Jishu Khristana nali machut kazatda leila? Nawui kakhanang atamli Varivarāna sāmida leila? Nawui kachot atamli Varivarāna ngahānkāmida leila? Nawui seihā Varivarāwui lairik chili kapisanghaida leila? Varivarāna nali machutda leila? Varivarāna ithumli machutda leila? 17 chili, ina otsak eina sāshok thangon jaode. Ithumna, i hi NRSV paine, Bible yang, shukshiti pa chi. Ina otsak eina sāshok thangon, Varena kahāng. Kapikahaiyabing chi iwui shimli eina sāki. Maramva nana ili mayāda, kala shitsangda, ringkharāwui vang, kala ringhaiwui vang, ishine, da nali hāngra. Vareshi hora. Vareshi kaji hi, ili tharchaina kapihaida leide. Varena makhamachutnabing chiliva Vareshi mahomara jide. Varena machut kazat eina kapikahaiyabing chili, ishida hora jide Varena hāng. Kala iwui shimli, iwui shimline, kachip kahai shimline da hāngra jide. Ithumna hi pāda mamānlaga, ithumna matida mamānlaga, kathāda iwui shimline da hopaira khala se, kathāda iwui Vareshine da hopaira khala kaji question la sāi. Kha chili ithumna pākatā eina, avāvana anaomayarali leikashi yangkhami, anaomayara anaongalāvali leikashi yangkhami thāda ina nali yangmira. Okathuili avana avāna anaomayarali anaongalāvali chakshida kasā leisāla se. Hili ithum assurance mida khalei chi. Atta yangmilākla se, ishi, nashi jilākla se, masai, doubt leikhala. Ishi holākla se, kathāda. Avāvana, avana, anaongalāvali, anaomayarali yangkhami thāda ina nali yangmira. Vareshi kasāwui ringkaphā, Vareshi kasāwui ningkhanganung, hili leida leide. Vareshine da kharingwui ngachaili, hili ringphā khamachi leimira do. Avāvana, avana, naomayarali, naongalāvali yangkhami thāda, rāli nali yangmira da, ili hāngchida, kayākha ringphāra do. Laga Vareshi kasāwui khangayam maleimane. Vareli kahāng khanganāwui ringkaphā maleimane. Sheba kasāwui khangayam maleimane. Ithum chi mathāpaimane. Mibingwui chiva thāhaolu. Ana li zālala, mang zālala, khongphā zālala, sākhangai sālaga okathui sālala, mibingwui chi thāhaolu. Varena nali machutda leila? Varena nali mayāngaida leila? Varena nali khani mashitda leila, mashitda leila? Nawui wuklung, iwui wuklung kapheo zangyanglaga, khamā zangyanglaga, na arui mangahānkāngaimara Vareli? Machang Vare, ningshi chang. Varena nali kihānpaira? Nawui church na nali kihānpaira? Varena nali ningyāng unglāk eina, ina nali ot hi nali entrust sākahaina jipaira? Varena nali ningyāng ungda leila? Kupkasangli, Vare hi khamashungana kaji ithumna theira. Katharan, kaphā eina makaphā ngateihailaga, ngateida haithanghon, ngateingasak haithanghon, kala chingthanghon, makaphā kasābing. Laa mashing 73wui 15 to 17 chili hānghai thāda, khuishi kahaiyabing chi sāman samphanghaora. Khuishi kahaiyabing chi sāman samphanghaora. Varena makhamachutnabing chiva, Varena thulo, zatlo. Nava Vareshi maningmana da hānghaora. Kha Varena machut kazat eina kathang, lairik akhalui kashoklaga, nali machut khavai kapishang kahaiya chiva, nava iwuili zangda lei, i nali machuthaida leiya, rālo, ringkaphā apamli kajipa chi ithumli Varena hānga. Varewui leikashi ithumli mazathailākmana, mathāhailākmana. Varena nali leishida khalei, ili leishida khalei, kachangkhat kashung zao. Malakhiwui Bible chi ungpāluishitlo. Haokaphok eina kakup eina nana ungpāyangluishitra. Varena nali kayākha matik leishiya, kha nana kathāda kayākha Varewui eina yāmngai haokhala se. Chi mathāmana, ishi ngarā, kaji chili hānga. Vareshi kaji hi na khalatta kachangkhat phaptāhaira da khui. khipāli ruishihora? Kala ruishi kathāda sāra khala kaji hi, arui ngathor Varena ithumli matuimida khalei chiwui vang Vareli ningshi. Ithum saikorawui vang sokhami sāra. Arui ithum Prohowui khongparli ngarumkhavai sāra. Kala Vareshi akha sāda mi kateiwui eina ngateida i ringlākda leila kaji i machukngasakngai. Kala khiwui vang eina ithumna Varewui phākazat, Lord's Supper li ithum khiwui vang eina, Varewui khongparli khiwui vang eina ithum ngarumhao, kala khiwui vang eina ithum hi singhao khala kajipa hila i khamatala hāngngai. Iva Vareshi makhaningwui eina i ngateiphunga kaji hi hāngkhavai. Ithum hili mangarumrangakha ina khararchan akhamang hānga. 2009 li i apam chili vātheiphoka. Chi atam chili Meitei tampak chili shimlak sākha leisai. Shimlak sākha leisai. Aruiva ina atam thangda khayang chili 300 something shimlak. Iwui ngasotnaopa hi Meitei Vareshi sālaga Meitei pāngmo sāshilāk kahaiya. Sānamahim kalaina khani mi akha Vareshi sāthuilaga ana first chili hongkhavā atam chitharan shimlak chi sākhalang mang sālei. Laga ara ana Vareshi thāda pao kayāshokmalaga shimlak phangā kākahaina wo. Phangā kāo, Vareshibingva khipākha chili Vareshi sāda khaleibing chi khipākha mei kachila masaimanei, kwātheila masaimanei, chāmkhamang eina tangda mamangmanei. Kha arui leikai chili ina amingva mapande mahāngde. Leikai chiliva chāmshim eina tangda leisā kaji. Ha? Kwāthei eina tangda sālaga, chirum eina tangda, dukan chi paida yorlaga pamkasāna wo. Club chiwui akhava kha hi thangkha malung vāthaowa jite. But Vareshina mei kaji masai, kwāla masai, chāmla mamang, kha ithum masārarmara da. Malung vātkhala mei hokhuilaga lo, chithangwui eina khipākha kwāthei, mei kajiwui zat, dukanli mayorpaimara. Chāmshim khipākha chāmshim masopaimara. Chāmkhamali vāpa chili, pheisā shākha fine tāra da, order shokhaowa jite. Chiwui Vareshi kasābing chi chotnada eina sāya, khararchan china mamānlaga. Aruila sālākda lei. Athum seihā sāmamānda leilakha, kongwui chili lunggui eina thamlaga sāmihai. Chieina, ya Vare, kongwuili lunggui eina thamda khaleipali, Vare nana khantam chi theimilākalu da hāngkahaina, akhama kathāna lāngda, mango longli kālaga, khikha masālaga kongwui dala pāngtekhai. Laga, chili, Vareshili makasāmibing zangsālala, Vareshili leikashibing zanghaoda, oh, kongwuili katham chiva ana kho chi theihao. Da pāngmatekhaira, da kathāhaila na va, ai, da kongwui tā jida, da hānglaga, Vareshi sākhangaila lei chi, kathāna chotnada eina kapam apamna wo. Athumli chipat kahaiyabing, kala khararchan akhanava, achili Vareshi akha sālaga, Vareshipa china pheisā vākhuihao jina, shukkhuihao jina. Shukkhuilaga ina, date 10 li mira jilaga, date 10 li mamithui ji. Chieina, Meiteipa chi, kathāda Vareshina kapikpaida. Vareshipali tamchitheihai. Aja Vareshina, Vareshinaona kapik kahai maleilākralei athumli. Date 10 li mira kami, Vareshinaobingva. Na Vareshi makhaning thai. Da hāngi jo. Otsak eina ringlākda leide. Mibing ngathākha eina hiyāhaira, Meitei tampakli. Makhamashung, makhamathā, evangelist, pastor tarākha leihaoda. Kha, ningsanglāk eina sāda khaleibing chiva, athei matheida lei kho. Ali Tangkhul church akhana nganaoda khaleina wo. Tangkhul church akhana nganaoda leilaga, Tangkhul church li ana hāngwo. Tangkhul church va, Vareshi khipākhala, Varivara khipākhala chi matheila, mass convert atang eina, aja awungana Vareshi sāhaolu da hānghai chiwui vang eina Vareshi sākahaiwui athei Tangkhulli leife. Khiwuivang khala jiakha, tarākha hi theishing kakhui maleila Vareshi kasā zangfe. Arui chili sāda khalei chiliva, ashi mi phangā mang, shimlak phangā mang e. Theishing khuihaoda, tarākha rālala, tarākha sālala, athumna nganingtik eina leida lei kho. Ithum athumwui vangla seihā sāmisa. Akhama khanaotang, ithum tālaga, evangelist hi tharālāng, ithum installation leida lei, training la mikhavai leida lei. Chiwui vangla, nathumna seihā kasā hi phaningungmilu. Ithum Varewui phākazat eina ngarumkhavai, ithum Chithāwui wuklung eina ithum phaninglaga ngarumkhavai sāsa. Ina Bible chipam hi pāshoka. Chieina kachikathāna mangayi sai phapha, mang phapha akha, Prohowui phasā eina ashili makhao khangasakwui vang khayonmira. Kachichā khalatta saingaiya, saingiya, masaingimana kachi machuklaga khamui chi sairanu. Kala tengkotwui chi mangranu. Kachikathāna khamui kasai kala tengkotwui eina khamang chitharan, hi Prohowui phasāna da matheishingkhuila saiakha, kala mangakha, a khalattawui tungli bichar sākhavaina. Chiwui vang, nathumwui ngachaili kachungkhana khangazanna ngazana, kakatāla katai, kala kaikha chihāna. Kha ithum kachichā khalattana mazuk kazaklaga saiakha ithumli bichar masāmara. Okathuili mayonrumkhavai Prohona ithumwui tungli pāngparda hāngmachinhai. Ithum khangarān sākhavai sāsa. Vareli seihā sāsa. Kathara Varivara, nawui tekhamatei phongshok khavai, nawui leikashiwui lungli ringkhavai da ithumli amatut sāsangmi kahai. Arui ngathor ithumna phaningungda nawui mangāli rāda lei. Ithumwui khamakhaowa wuklung, ningpam Varivara nana sāmathāmida, nawui ningyāng khaung chiwui alungli leishap khavai, kala Varivara nawui ningyāng khaung alungli leimilu da arui ngathor poda lei. Arui ngathor pung atam hitharan, Proho nawui khongparli ngarum khavai, phasāli kakhanang kakatā khaleibingna raikakhui atam ngasāranu. Manglā rinli suitāda zatda khaleibinglila Varivara nana khangmathot khami atam ngasāranu. Kaphaning makung maungkashungabinglila Varivara nana tamkhami ngathor atam ngasāranu. Sokhami samphangda ringda khalei athumbinglila Varivara, nawui mangāli kharing ringkaphā chi latluishitda Proho nana matuimiluishitlu. Arui ngathor nawui khongparli ngarumkida khalei ithum saikorali nana tharmilu. Program hila Varivara nawui mangāli horkasang eina nana chingri naopokda kupsang ngasakmilu da Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona. Amen. Proho Jishu Khristana sāchitheikahai, Varena ithumli phaningungda, atam atamwui lungli i marāranglakha eina tangda nathumna sālu da hāngkahai, ithum arui ngathor phaningluishitda lei. Kaja Proho Jishu Khristali yorda thang ngayā, kishina khamui khuida, Vareli ningkashi michang hailaga, sherkhai da hānga. Iwui phasā hi nathumwui vangna. Hi ili phaningungkhavai sālu. Ithum katonga samphang sāra jina khuingarumlaga, Vareli ningkashi mingarumlaga ithum khuishingkhavai sāra. Vareli ithum khamui vang ningkashi misa. Varena ithumwui vang, nawui naomayara Jishu Khristali chihokharā eina ngasoda, awui phasāli kachot kachāng shukkasā, aphili reo kazamlaga, ithumwui moreiwui vang eina kanmiya, kachot kachāng kayākha khangmiya, iwui nawui vang moreiwui kho da, Jishu, nana Khristali thimikahai, masheimikahai, khanangmikahai, chotmikahai katonga chiwui vang nali ningkashi mida lei. Arui nawui asā, kala Varena nali phaningkhaung, Jishu Khristana nali phaningkhaung sāda, ithum saikorana sāngarumkhavai ngarānhaira. Prohona tharmathengli ithum saikorawui vang sokhami atam, kala nali phaningkhaung sāngasakmilu. Jishuwui mingli. Amen. Vareli khamui chi masamkaphang leila, masamkaphang leiakha pāng kha khakāmilu. Katongali ngarinmida khalei Vareli ningshimisa. Katongali ngarin khami Vareli, ithum ningkashi khami eina ngasoda khuingarumsa. Chithāda sāda chākup kahaiwui thili, tengkotla khuida hānga. Tengkot hi iwui asheeli khalei kathara tuishitna. Nathumna hi mangkachida ili phaningungkhavai sālu. Vareli ningkashi misa, seihā sāsa. Proho Jishu Khristawui ngayi katā ashee ithumwui vang lāka. Varena chotchāngda ithumwui vang khāngmi kahai, ngayi tāmi kahai ashee chi maningla iwui morei pheokhavai apong katei maleimana. Arui ngathor Varena ithumwui vang, ithumwui moreiwui vang ashee tāmiya, ashee shokmiya. Iwui morei pheomi khavaiwui vang Varena ashee tāmi kahai kachangkhat ningshina ko. Kala Jishu Khristana tāmilāka da ithumwui wuklung eina Vareli ningkashi khami phongkashok rālungli, Varena ithumli kaso kahai athishurda ithum Vare nawui ashee sāda ithum athirui hi khuingarum khavai rāngaira. Varena nana zangmilu, nana somilu. Ningkashi mashot saikora nawui vang ngasāngasakmilu. Jishuwui mingli. Amen. Hallelujah.